Sarap? Hmm? Ano yan? Wrap? Ano ba yan? Ano ba yung kinakain mo? Ha? Oh, ano yan? Ano yan? Ay! Psst! Isa. Nathan. Nathan. Oh, ano yung kinakain mo, ha? Ano? Masarap? Oh, kanta ka muna. Kanta ka muna. Alin? Anong gusto? Anong gusto? Alin? Ito, mamam. Oh, mamam ka na. Sige, mamam na. Oh, galing talaga. Ah, dali, kanta ka na daw. Kanta na, baby. Oh, kanta na, baby. Nathan. Ah, kanta ka na muna. Kanta muna. Ano? Anong kinakanta mo? Kanta ka muna, Nathan. Nathan. Nate. Ano yan? Ay. Ano yan? Masarap ba yan? Masarap? Nathan, masarap ba yan? Nate. Sarap? Nat? Ano yun? Oh, sit ka muna. Sit ka lang. Ah, dali, kanta ka na raw muna. Kakanta na. Bababa ka na. Tayo ka na, tayo. Shh, huwag mong galawin yan. Ay, isa. Nathan.